노모 노모기 아슴 호키바 라크니 하이브 누밋 어도 ngaibada 아이기 아와바 하이브도 오이바네 루앙레 nangna lakani haiba numito kari numit haiba do oibano luang lei nangna ingona noma haikibadai ai bu thazo phungrei ai shuidana lakki phungrei nangi nungsibigi lipulna jingtam anigi marakta chela banan thokpa yarrabli pulla ma haibado soidana maki oirasen luang lei nangi wahi amamam na ko ay buwahan ba ne amuk sinungayan ba ne luang lay nang mulang laroy dra ne luang lay Anghul nupi maitai nupi batasanai chinga damga sanai chinga damga awa nungai wari linai awa nungai wari linai kaunai ngangai nungsina sonai hangarok laisida paning ataw mangai thabi khibado aigi thamoi bu pelhan khibado minambara kumone ai sinangi nungsibana haifam dofam khangdadana nangbu una ningduna lakbane aigi anauba thabak amagi damak lakpa nattabanine kurigi tumina leibra hayone ai sinangi nupa oibada matik chadabane haiduna khanbra kumo karigi tumina leibra ai si singna tongba chawkhattaba hauni haiduna nangna khanbra oh nangi wahidu taraga ko aigi thamoigi apenba haibado oige hayone luang lei nangi pitana aigi wahangi pakhum pibado aigi thamoigi awaba haibado oibane kumone nangi ipana nagaga nungsinaba yaroina haibrane kumone singmi hawai khoiga nungsinaba yaroina haibra oh adu oirabadi ko yamba loise nanau nu khurumjari yamba hai haya yamba loise yamba ngasi inaw uba pangjabasi iyamagi thamoida anobu inona ma phaurai de yamba lo iyama koni lo thongla phaba sadabagi sokthadaba tomdabagi awaba leitaba iyamana nangu mikup amata kawba leite loide lausing leiba mang tung pun amukta do banga manung siraba yamba loise nasada lerama thamoi gi leinana imagi masalaktagi pangthok mina silem nakhiba sinthadagi yamba bo pothan kasum sangdagi aigi serakki matam noreduna yamba bo amuktang khuramjage lakpani yamba hayo iyamagi nakta lakpadi nangna hainingbado iyamada hayo khong lai khong morong nungjeng langon punsi takna leirong iram taretagi aseng bi singlongduna sakhiba wasagado nanaudi punsiga oirgele yamba loise nan power bakna khulai thar balan mi diwe ningdene yamba loise khomba nongodol tiada pahin silem nakhiba ning tambagi phira imale bagasi yumthong amatta du sudrine yamba loise nungsiraba yamba nahakti maruplaktagi hingnanaba hingkhibada nayumna kaisu isa ningol sumaleng mimirololamde matamgi mi oiramene yamba loise yamba wahidu khaktagira
이암바 ahal ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯂꯣꯏꯖꯤꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯈꯨꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯩꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯆꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯐꯨꯡꯔꯩ